Komið þið sæl. Skulum byrja hér á að líta á þessa gervitunglamynd sem tekið var hér korter í 1 í dag. Nokkuð bjart á landinu. Við sjáum að það víða orðið snjólaust á láglendi sérstaklega, en það samt ekki mikil snjór upp á hálendinu miðað við árstíma. Svo sjáum við hérna í fölbleika litin að það er hafísinn sem liggur hér á milli Íslands og Grænlands og í fljótu bragði virðist sem að við erum svona ísinn tegið sér rétt inn fyrir miðlínu á milli Íslands og Grænlands og er svo sem ekkert á leiðinni til okkur eitt þannig en þetta er svona nokkuð eðlileg dreifing með árstíman líka. En við skulum þá líta á stóra yfirlitskortið okkar og hæðin sem er búin að vera hér nokkuð nálægt hjá okkur núna síðustu daga er nú komin hérna dálítið sunnar og svo fer hún að færast hérna til austurs. Það gefur hins vegar suðvestanáttinni færi á að komast til okkar aftur og svo þegar líður á helgina og þegar hæðin er komin hér betur yfir Bretlandseyjar að þá kemur hins vegar sunnanátt og þá kemur meiri hlýindi en með því eins og venjulega þá fylgir meiri væta sérstaklega á sunnan á vestanverðu landinu. Á hitasviðinu erum við á svipuðum slóðum og það er svona í mildari kantinum en kannski ekki sérlega hlýtt allavega ekki á morgun en það er þó ekki fyrir á laugardag og sunnudag og jafnvel mánudag líka sem að hlýindin aukast töluvert á hjá okkur og í sunnanáttinni og þá hlýnar nú oftast mest fyrir norðan og austan. En þróunin í kvöld og í nótt og til hádegis á morgun að það er mjög hægur vindur hér framan að kvöldi. Hæðarhryggurinn hér gefur eftir og suðvestanáttin fyrir að koma hérna inn og það þyknar upp svona öðru hvoru megin við miðnætti hér á vestanverðu landinu með einhver svona minniháttar vætu í nótt og á morgun. Þannig að hádegiskortið á morgun að það er skýjað en það er svona bjart yfir á norður og austurlandi. Einhver væta hérna landi vestanvert en nær lítið hér austur með suðausturlandi á morgun en það kemur síðan þegar líður á helgin aftur. Hitastigið 5 til 8 stig mjög víða á láglendi yfir hádaginn. Víða í nótt samt sem áður gæti þá gert eitthvað smá næturfrost þar sem að nægilega bjart verður yfir og síðan þróunin þá til laugardags. Þetta er svona ívið meiri úrkoma tíma seint á morgun en svo dregur úr henni og það er mun minni úrkoma síðan framan af laugardegi allavega. Þannig að þetta er svona minniháttar úrkoma og enn er svona stoppar þetta svona í nágrenni Mýrdalsjökuls hérna sunnanmegin og þetta nær kannski að Tröllaskaga einhverjar smá skúrir eða súldarbakkar og síðan er vert að sjá að það gæti legið hérna við Melrakkasléttu örlítill bakki en hann er lítill og óttalega saklaus. Þannig að hitinn á laugardag er svona á svipuðum slóðum og á morgun enda ekki alveg kannski nógu mikill vindur í þessu ennþá til að þetta hlýni eitthvað að einhverju marki en aftur á móti frá laugardegi til sunnudags að þá bætir ofið til vindin og við sjáum hvernig vind eða þrýstilínunar færa svona meira í norður-suður átt og vindur eykst aðeins og það skila sér síðan þá aftur í hærri hitatölum og þá hérna er það svona meira svona 6, 7 og upp í kannski 10, 12 þar sem best lætur á norðaustur og austurlandi og síðan til mánudags að þá er þetta svipað upp á teiningunum og þá er vætan komin farin að skríða hér aftur lengra á austur en verður áfram einhver væta hérna á vestanverðu landinu líka en á norðaustur og austurlandi þá sérstaklega verður þá þurrt og bjart og ágætisveður á þeim slóðum. Í Evrópu það er svona bjart og fallegt veður hérna sunnan til í Skandinavíu en skúraleiðingarnar eru áfram hérna sérstaklega hérna í suðurhluta álfunnar og geta orðið býsna sterkar og kröftuga skúrir og jafnvel þrumuveður svona á köflum þó að sjáist nú reyndar bara í Zagreb á þessu korti en það getur alveg orðið þrumur og eldingar í þessum skúrabökkum sem eru hérna í söður Spán og söður Frakkland. Á Kanarí á morgun er gert ráð fyrir að vindar verði ennþá norðvestlægir og einhverja smá skúrir á svona einhver staðar og einhverjum tíma dagsins en minna en verið hefur og hitinn svona í kringum 20 gráðurnar. Og svo ef við förum vestur hafa þá erum við komið með þessa lægð hér sem liggur hér í skjóli Klettafjallana, rétt austan við Klettafjöllin. Og það er víða skúrarloft þar vestan við og svo er svona sæmilega þurrt og það hefur hlýnað þegar lægðin ítir hlýjaloftinu hérna lengra norður eftir enda orðið 7 stiga hiti í Winnipeg til dæmis og það er þá bara hérna norðvestur Kanada í Alberta fylki þar sem að er eitthvað sæmilegt frost. Annars er svona sæmilega hlýtt og sérstaklega hérna á suðaustur og austur hlutast Bandaríkjanna. En við látum þetta gott heita í kvöld. Verið þið sæl.